أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة. وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. إن الله فالق الحب والنوى فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله
ذلكم الله فأنى تؤفكون فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم إن الله فالق الحب والنوى فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله ذلكم الله فأنى تؤفكون فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله ذلكم الله ذلكم الله ذلكم الله
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنشأكم
نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه ومن النخل من طلعها قنوان ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره انظروا إلى ثمره
انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعم إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة أنى يكون له ولد ولم تكن
أني يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. صدق الله العظيم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا ونور صدورنا ونور حياتنا ونور قبورنا. اللهم نور بالقرآن حياتنا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم ارفعنا بالقرآن وانفعنا بالقرآن. اللهم ارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا عاملين بالقرآن قائمين بالقرآن. اللهم حفظنا القرآن الكريم وارزقنا فهمه والعمل به. اللهم حفظنا القرآن الكريم وارزقنا فهمه والعمل به. اللهم أدبنا بأدب القرآن وخلقنا بأخلاق القرآن. اللهم ارزقنا شفاعة القرآن. اللهم ارزقنا شفاعة القرآن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نعوذ بك من السلب بعد العطاء، ونعوذ بك من خيبة الرجاء، ونعوذ بك من عضال الداء، ونعوذ بك من شماتة الأعداء، ونعوذ بك من شماتة الأعداء. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بالهدى وزينا بالتقى. اللهم اهدنا بالهدى وزينا بالتقى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم السحاب يا نفس طيبي باللقاء يا علم أفجأنا المصطفى أنورنا ضيع لنا المصطفى بالتمام صلوا عليه وسلموا اشفع لنا يوم الزحام بشرى لنا إن الغلا زال على أنفنا واتقوا عنك سراته والبشرى لنا صل عليه في كل حين وعطانا وآله وصحبه الأمان والوفاء خير الأنام المصطفى بالتمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا السحاب يشفع لنا يشفع لنا يشفع لنا يوم السحاب ازيك؟ الو الو
الو. فتح الله عليك، تحفه تحفه ان شاء الله. معاك حاجه تانية؟ ها؟ معاك حاجه تانية؟ في حاجة تانية. زكريا احنا خلصنا. الو. ايوه يا حبيبي، بقول لك خلصنا خلاص. الصوت مسامع. الصوت لله الملك كلها نحمده لا نحمده في كل مكروه كأول تتبدل الدنيا وأنت مخلد دار وإذا تتبدل ولما والمعارف تزداد وأبواب قلبه والله مقبله وترى أنت كل حرام دستور ربنا دستور ربنا أفيك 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 انت خير ربنا تعذبني واخبرون قوما أبني نور الهدى بالسماوات العلى بالآيات الثلاث نور الهدى بالسماوات العلى يا الحياة بالآيات الثلاث فيه السلام الحكيم مشكلة العجب تبديل أبديك تبديك بدم على أبديك أبديك بدم على انت
تتبدل الدنيا
السلام عليكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Today we have with us Sheikh Hassan Abul Azz. He is here. He's here with us. He is the Imam of the Islamic Mosque in Everett. And without further ado, the discussion today will mostly be in English and Arabic. And we'll just be taking your questions in either language. Sheikh Hassan, inshallah, will be answering in Arabic, but we'll make sure to translate to the rest of the community, inshallah. So without further ado, Sheikh. We actually want to start with two warming up questions. We received, like, these are the most common questions we get, right? And the first question is, can someone take a loan with interest to save his business during this hardship? Let me also translate that to Arabic to our Arabic listeners. So اليوم الشيخ الحسن أبو العز هو إمام المسجد بإيفرت. إن شاء الله سنبدأ بسؤالين يعني تم طرحهما كثيرا. السؤال الأول: هل يجوز أخذ القروض الربوية لإنقاذ يعني مصدر الرزق في هذه الفترة الصعبة؟ الشيخ حسن تريد أن... الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أهلا وسهلا بكم في الإسلام، ونسأل الله العلي العظيم أن يجمعنا في طاعته في الدنيا وفي الآخرة في جنته، وأن يغفر لنا في هذه الأيام المباركة ويكتب لنا جميعا العتق من النار. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. بادئ ذي بدء، فإنه قد انتشر في هذه الآونة ما يسمى بالقروض المقدمة للنون بروفيت اورجانيزيشنز وكذا لسمول بزنس اونرز. فهذه القروض كثير من إخواننا قد اتصل وسأل إنه قد يكون عنده في الأكاونت تبعه ما يكفيه من نفقة الشهرين أو الثلاثة أو الأربعة أشهر القادمة. وبالتالي للعلم، أنت لما تقدم على هذا القرض فإنه يتعين عليه فائدة من أول لحظة، وبالتالي هذا هو عين الربا، هذا هو القرض الربوي الذي لا خلاف عليه. ولكن هنا إذا اختلفت حاجات الناس وضرورات، إن لكل الفتوى الخاصة به بحسب حاجته وضرورته. وعلى إخواننا الذين يفتون كثيرا من إخواننا أن يراعوا أن الحاجة تقدر بقدرها، وأن هذا الحكم لا يعمم، وأنها فتوى لكل واحد حسب حالته الخاصة. فالأصل أن هذه القروض، الإخوة على ما سمعت منهم أن أنت بتصمت الابليكيشن الخاص بهذا القرض، وبالتالي بتحصل على مبلغ معين بتاخد عليه انترست بسيط جدا، بيبقى عليك تقريبا 1% أو أقل أو أكثر في النسبة بالتحديد. ولكن هذا ما يقال، وبتبتدي تسده على سنتين أو على 4 سنوات أو على 6 سنوات أو على حسب الحاجة. السؤال الآن، إذا كان عندك في الأول بنسأل الأطباء والمختصين، ومعنى الأطباء ليس بأشكال فردية، إنما نجمع التصريحات الصادرة عن المؤسسات الطبية الكبرى زي منظمة الصحة العالمية مثلا أو غيرها، ونبتدي نتوقع الأزمة دي هتستمر من إمتى، من 3 ل6 أشهر أو من 6 أشهر لعام. ده المعطى الأول في تصور الفتوى. وبعدين نشوف حضرتك، إذا افترضنا إن الفتوى إن الأزمة تستمر من 3 أشهر إلى 6 أشهر، وأنت عندك في الأكاونت تبعك ما يكفيك من 3 ل6 أشهر، فلا تأخذ هذا القرض ولا يحل لك بحال. طيب، إذا كانت الأزمة 6 أشهر إلى سنة، وأنا عندي ما يكفيني من المال المدخر الآن اللي في الأكاونت تبعي ما يكفيني 3 أشهر، صحيح أنا في هذا التوقيت لست محتاجا، لكنني أخشى إن بعد ال3 أشهر ما تنفذ وتستمر مدة الأزمة أن ينفذ الدخل، وبالتالي هل لي أن أقدم؟ يبقى في الحالة دي الضرورة أو الحاجة تقدر بحسبها. ولو جالي واحد له نفس الظروف هنقول له في هذه الحالة لك أن تقدم على هذا القرض، إن لو افترض إن الأزمة اتحلت في خلال ال3 شهور ترد المبلغ تاني حتى لا يتعلق بذمتك مالا عليه فوائد ربوية. أما إذا فعلا الأزمة استمرت طول المدة اللي أنت أخذت عليها القرض،
فصار هذا القرض وما ترتب عليه من ربا في حقك بحسب الحاجة التي دفعتك إلى ذلك. والقاعدة أن المشقة تجلب التيسير، وأن الضرورات تبيح المحظورات، وأن من ضرورات الحياة القوت، الطعام والشراب والمسكن وآلات وأدوات المواصلات، وكذا التعليم على المفتي به في أكثر المجامع الفقهية في زماننا، والله تعالى أعلم. شيخ حسن، قبل ما نترجم لسؤال، إذا هو عنده 3 شهر ولا 4 شهور ولا 5 شهور، ولكن الفترة قدر أنها ستستمر سنة ولكنها لم تستمر، ما الحكم؟ ما كان ذلك الحكم؟ لا، ليس له أن يأخذ. يعني إذا افترض أن عنده في الأكاونت ما يكفي 3 شهور أو 4، وقالوا لنا أن الأزمة متوقع أنها تنتهي بعد 3 شهور أو 4، في الحالة دي لا يحل له، لأن عنده لم يصل إلى حد الضرورة، وبالتالي لا حاجة في أن يقترض قرضا ربويا. طيب إذا كان عنده في الأكاونت ما يكفيه ل3 4 شهور، وبيتوقعوا أن الأزمة هتستمر 6 شهور أو سنة، وهو الآن ليس محتاجا لكنه يخشى بعد نفاذ المال المدخر معه أن يكون محتاجا، في هذه الحالة بنقول له خلاص اقترض الربوي. لكن لو الأزمة اتحلت فعلا بعد 6 شهور، مش لازم بقى تقعد السنتين معك هذا القرض، رده لأنك صرت غير محتاجا إليه وزالت الضرورة. فإذا ارتفعت الضرورة والحاجة الحكم. Inshallah. So our Sheikh says that from the start, if you have what suffices you the 3-4 months at least for now in your bank account, and if you have what's sufficient for you, then it's already been established that this taking such a loan would constitute interest, right? And the general answer is that everyone according to their need, right? There isn't like one size fits all here, right? There isn't one solution for everybody. And these days there's loans with small interest, 1% less or more. But look, the way we're going to approach this, we should be approaching this at the start. We should be asking doctors, and by doctors we mean like authorities, like World Health Organization and such, right? And try to estimate how long this is going to last, right? So if the estimate is about 3 to 6 months, and you have enough in your bank account to last you 3 to 6 months, then you should not be taking these loans, right? However, if the interest is 6 months to a year, and let's say you have in your bank account what's sufficient for 3 months, right? And then you fear that by the end of these 3 months you won't have enough for your necessities, right? Then in this case, necessity has been established, right? And based on the circumstances, you are allowed to apply for these loans. Later on, if it turns out that this hardship indeed does last that long and beyond what you have sufficient in your bank account, then inshallah you've taken that loan and you should eventually pay it back. However, if it turns out that it didn't last as long, right, and let's say it was the 3 to 6 months period where you had enough in your bank account, then you should return that loan because it wasn't needed, right? So generally speaking here, some necessities allow some of what is prohibited, right? And things such as food, drink, shelter, necessity, transportation, and even education, according to many scholars, these count as necessities. Jazakallah khairan, Sheikh. And the second question we're going to start with is, can someone follow Taraweeh prayer online, behind a TV or a screen? And let me quickly translate that. So السؤال الثاني هو: هل يستطيع مصلي أن يصلي خلف إمام التلفاز ولا على شاشة الكمبيوتر على الإنترنت؟ أكثر المجامع الفقهية أيضا والمؤسسات الفقهية التي يعتمد عليها في الفتوى في زماننا أفتوا بحرمة ذلك، وأنه لا يجوز، وأنها لا تعد صلاة الجمعة ولا صلاة جماعة إلا إذا اعتبرها منفردا، وأنها في حق الجمعة تصير ظهرا 4 ركعات، وذلك لأن الله عز وجل أمر فقال: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. والسعي للتقدم للصلاة يتنافى مع هذا المقصود ومع هذا الفعل، وأن النبي صلى الله عليه وسلم بين هيئة ووصف هذا السعي، فقال: من بكر وبكر
وغسل واغتسل ومشى ولم يركب ودنا من الإمام واستمع وأنصت ولم يلغو كتب الله له بكل خطوة مشيها أجر سنة صيامها وقيامها. ولأن الأصل كما في حديث عائشة عند أحمد في مسنده أن صلاة الجمعة فرضت بعد صلاة الظهر بسنتين تقريبا بعهد، وأن الأصل هو فرضية صلاة الظهر. أنه إذا عرض عارض لعذر من مرض أو سفر أو خوف الطريق أو عدم الأمن كحالتنا الآن في أزمة كورونا، فإنه تسقط الجمعة ويرد إلى الأصل الذي كان وهو صلاة الظهر. وصلى الله عليه وسلم لأبي هريرة إذا مرض العبد أو سافر كتب له من العمل مثل ما كان يعمل صحيحا مقيما. ولأن مقصود صلاة الجمعة والجماعات هو اجتماع المسلمين بأبدانهم وقلوبهم خلف إمام واحد، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا كبر فكبروا، وإذا ركع فاركعوا، وإذا سجد فاسجدوا، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. وأن معنى الاقتداء بالإمام هو أن يكون في مجلس واحد يمكن المأموم من رؤية الإمام ومتابعة حركات الصلاة حتى ولو لم يسمعه، وأنه إذا لم يسمع فكان هناك المبلغ الذي يبلغ الإمام. وأن الإجماع العملي الثابت من فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجمعة والجماعات ثابت من عهده صلى الله عليه وسلم ثم الصحابة من بعده إلى زماننا، أن صلاة الجمعة لا يمكن أن تؤدى وكذا صلاة الجماعة إلا أن يكون الإمام الذي يؤتم به وكذا المأمومون في مجلس واحد يمكنون من مراقبة الحركات وأفعال الصلاة. وأنه إذا انتفى هذا المعنى، معنى الاقتداء بالإمام والائتمام به، انتفت صلاة الجماعة أو صلاة الجمعة ولزم العود إلى الأصل. فإذا قال قائل إذا كانت يعني إذا كنا نستطيع ألا نفعل الشيء كله لكن نفعل بعضه من باب ما لا يدرك كله لا يترك جله، قلنا أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يحلنا إلى هذا لأنه بين لنا حالة الرخصة وحالة العزيمة، وبين أن الله عز وجل يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. الإنسان عارض وعذر معتبر شرعا يمنعه من شهود الجماعة ومن شهود الجمعة، فإن له الأجر كاملا كما قال: إذا مرض العبد أو سافر كتب له من العمل مثل ما كان يعمل مقيما. ولأنه لما عرض لبعض الصحابة كما رواه مسلم في صحيح من حديث عتبان بن مالك، وكان رجلا كفيفا قد حال السيل بينه وبين شهود الجماعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وده عذر معتبر شرعا، لم يتمكن من شهود الجماعة في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إنه قد حال السيل بيني وبينك، فهلا أتيتني في بيتي تصلي بنا فنتخذه مسجدا؟ فجاءه النبي صلى الله عليه وسلم وقال: في أي ناحية من البيت تحب أن أصلي؟ فأشار إلى ناحية، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعتبان وأصحابه وأهل بيته واتخذوه بعد ذلك مسجدا. إذا حصل عذر من عدم الأمن أو الخوف من انتشار العدوى أو سفر أو مرض أو مطر أو سوء الأحوال الجوية أو غير ذلك، أسقطت عنا شهود الجماعة في المسجد وثبت الأجر كاملا، لأن هذا العذر معتبر، وأنه ينبغي أن نحال إلى القاعدة التي أحالنا الله صلى الله عليه وسلم، أو البديل الذي أحاله إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما فعل عتبان بن مالك من اتخاذ مسجد البيت، ويكون الأجر فيه كاملا الجماعة. أما الجمعة فلأن الإجماع العملي دل على أنها لا تنعقد إلا بهذه الصورة. طيب، إذا قال البعض إذا كان العبرة من اجتماع كلمة من الجمعة هي اجتماع كلمة المسلمين، فإن هذا الاجتماع قائم بالبث من خلال الفيسبوك أو زوم أو عبر المذياع أو وسائل التواصل الحديثة، فقلنا هذا تلفيق في الفتوى، فإنه لا يجوز لأحد أبدا أن يجمع أقوالا متناثرة في الفتوى الواحدة، فهذا تتبع الرخص، وهذا هو شرط
تلفيق الفتوى المفتقد. فشرط تلفيق الفتوى المعتبر الفتوى الملفقة، إنك تجمع قول رخصة لكل إمام وتعمل بيها كده فتوى مجمعة، شرطها إن لا يتفق الجميع على بطلانها. فإذا اعتبرت بعض حركات الصلاة أو مثلا عدم وجود الفاصل عند إمام جائز لكن عند إمام آخر باطل، فإما أن تأخذ المذهب بأكمله ولا تتبع الرخص بين المذاهب. وأنا هبين مثال لمعنى التلفيق في الرخص حتى يفهم الناس هذا المعنى. التلفيق في الفتوى معذرة أو تتبع الرخص حتى يفهم الناس هذا المعنى. مثلا على سبيل المثال الإمام أبو حنيفة لم يشترط الولي في الزواج، والإمام الشافعي لم يشترط الصداق في الزواج، والإمام مالك لم يشترط وجود شاهدين في الزواج. فيجي واحد يقابل واحدة ويقول زوجتك وانطلقا معا، فتيجي تقول له كيف زوجت نفسك؟ يقول لك أنا مش شرط الإمام كما قال أبو حنيفة، ومش شرط أن أسمي مهرا كما قال الشافعي، وليس بشرط أن آتي بشهود كما أفتى بذلك مالك. لكن هذه تسمى فتوى ملفقة، لأن لو قعد أبو حنيفة ومالك والشافعي وأحمد في مجلس واحد لحكم كل واحد منهم ببطلان العقد من جهته. يحدث كثيرا في زماننا إذا أراد أحد بدعوى تجديد الخطاب الديني والفتوى بالعلم بالحال، يبتدي يجمع أقوال فيها تتبع الرخص ويطلع بيها بفتوى جديدة على عهد الأئمة السابقين، بحيث لو وجدوا في زماننا الآن لكل واحد منهم أفتى ببطلان هذه الفتوى من جهته. وبالتالي نقول لإخواننا النبي صلى الله عليه وسلم بين لنا الرخصة في هذا الأمر، وأنه الذي عليه عمل الفقهاء قديما وحديثا إذا تعذر الإتيان بالعزيمة ووجد نصا الرخصة لزم التحول إلى الرخصة من غير أن نستجد قولا جديدا لم يكن عليه أئمة العاملون من قبل. وهذه لم تكن إلا فتوى كل المؤسسات الظاهرة في زمانها، فتوى الأزهر الشريف، فتوى دار الإفتاء المصرية، فتوى مجمع البحوث الإسلامية التابع للأزهر الشريف أيضا، فتوى المجلس الأوروبي للبحوث والإفتاء، مجمع فقهاء الشريعة بأمريكا، الاتحاد العالمي للعلماء المسلمين، وغيرها من المؤسسات التي تجمع مجموعة من الفقهاء يفتون بذلك، خلافا لفتوى شيخنا وتجرسنا شيخ محمد الحسن ولد الددو، فإني أرى أنه قد جانبه الصواب في ذلك وأن فتواه ملفقة، وعلينا أن نرجع إذا اختلف العلماء كما وكيفا أن نعتبر الكم والكيف في بالرجوع إلى المؤسسات الكبرى والمجامع الفقهية، والله تعالى أعلم. أنا مش عارف أنت تترجم ده إزاي، صعب عليك، بس يعني أنا عشان كده صعب نتكلم مع الناس بالإنجليزية في هذه الأمور، لكن بنحاول. الله. ونفس الحكم بالنسبة لصلاة التراويح، يعني ما لا تجوز. نعم، كل صلاة جماعة لم تكن في مجلس واحد فصل بينها وبين الإمام بفواصل كبيرة لا يمكن أن تسمى ولا تجزئ، وهي صلاة على الإفراد. All right. So the translation to that, what can we follow an imam, behind a screen, online or such? And the short answer is no. The majority of the scholars said it is not allowed to do so. And the same applies for other prayers that require gathering, Jumu'ah prayer in particular, right? If you're at home, you should do it on your own and pray 4 rak'ahs, just like you would normally pray Dhuhr, right? And the main point here is that in severe cases, right, we have been given sort of what I would call breaks, right? If one is traveling or it's really rainy and such, they have been allowed to miss some of the required prayers, like Jumu'ah prayer. So here, the solution is that you're allowed to miss these prayers. The solution is not that you would try to come up with other ways of making them happen. So, for example, Jumu'ah was established 2 years after the Fard Salah, and before that was Dhuhr. So if the requirement for Dhuhr falls for any reason, right, and the requirement for Jumu'ah falls, in this case, you can't be there. And I think that was the Sheikh talked a lot about the juristic
reasons there. But I guess if we wanted to make it short, no, you are not allowed to pray Tarawih behind an imam or pray Jama'ah behind a screen, pray any sort of prayer behind an imam behind the screen. The imam has to be present. So another question we have here is it okay to get a dental cleaning while fasting, considering the possibility of small amounts of droplets to enter the throat during the washing? السائل أحمد يوسف يسأل هل يجوز ذهاب إلى أفترض يعني طبيب الأسنان للتنظيف عند الصيام، خصوصا أنه يعني يمكن القطرات صغيرة تدخل الحلق عند الغسل؟ ويجوز الذهاب إلى الدنتست لتنظيف الأسنان وخلع وحشو الضرس، كل هذه الأعمال بشرط ألا يصل شيء من ماء الغسيل إلى الجوف. فإذا عبر شيء من الماء الحلق فقد أفطر وعليه قضاء اليوم. فلينظر الإنسان في نفسه هل يستطيع أن يتحكم في ذلك أو يذهب إلى طبيب مسلم يراعي ذلك، إنه لما يجي يغسل له الفم يخليه قائم بحيث إنه يتمكن من بصق مرة أخرى بعد التنظيف. فلينظر هو في أمره. الضابط في المسألة أنه إذا ذهب إلى الدنتست لأي شيء في الأسنان وتمكن من نفسه أو أخبر الدكتور كيف يتفادى إيصال الماء إلى الحلق تم صومه ولا شيء في ذلك. وإذا نفذ شيء من الماء إلى الحلق فقد أفطر وعليه قضاء اليوم. والله أعلم. لا شيء عليه إن كان يعني فسر للدكتور والدكتور قال لا يصل شيء إلى حلقه. إذا وصل الماء إلى الجوف فإنه قد أفطر وعليه قضاء يوم. فهو ينظر الأول في نفسه، إذا استطاع فعلا أنه يحتاط للأمر فليذهب وإلا فلا. إن شاء الله. وإذا ذهب بسبب المرض فالمريض أصلا له رخصة الإفطار لقوله تعالى فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر فلا يشق على نفسه وقد يسر الله عليه. So generally speaking, going to the dentist is allowed for any sort of operation, cleaning, removing teeth, etc., as long as one is certain that no water is going to go through their throat, right? If once the water passes through the throat, the washing water used to wash, then the fast is broken, right? So one here should ask themselves, right? If I go to the dentist, would I be able to control that? Could I make sure somehow that water doesn't, that I don't swallow any water? If so, then absolutely. Another side note, right? If one is sick, let's say that this is absolutely required. If one is sick in general, then they don't have to fast to begin with, right? They've been given permission to not fast while they're sick, right? So that should also be taken into consideration. We have another question here, but before we move to that, Sheikh, I wanted to confirm something earlier with الشيخ حبيت نتأكد من نقطة بالنسبة لسؤال الصلاة خلف الإمام على الشاشة. أنت قلت صلاة الجمعة فرضت بعد سنتين من فرض الظهر، وبالتالي إذا سقط حكم ما يلزم الظهر سقط ما يلزم الجمعة. لا، إذا سقط حكم ما يلزم الجمعة عدنا إلى الأصل وهي صلاتها ظهرا. فإذا كان هناك عذر منع من صلاة الجمعة كالمرض أو السفر أو عدم الأمن في الطريق أو الخوف من انتشار العدوى فسقطت الجمعة بذلك، ولزم علينا أن نصليها ظهرا مع ثبوت الأجر. لأن العذر يرفع الإثم ويثبت الأجر. Okay. I just want to make sure I didn't mistranslate something earlier, but as to the Jum'ah prayer was actually it became necessary 2 years after Dhuhr became necessary. And so when the ability when you're no longer able to do Jum'ah, then you should go back to the previous one, which was the necessity of doing Dhuhr. And that is why you do Dhuhr at home instead of Jum'ah. And one more thing that Sheikh mentioned earlier that I forgot to translate was that it's said that, let's say you normally do something, you normally go to the mosque for
for certain prayers, what you normally do, if you can't do it for a legitimate excuse, right, then you would still get, the Prophet ﷺ said, you would still get the reward for doing what you used to do, right? So inshallah the reward will be preserved. Shaykh Rasulullah صلى الله عليه وسلم قال لو إنه يعني الإنسان كان مواظب على شيء وهناك عذر منعه من المواظبة. قال إذا مرض العبد أو سافر كتب له من العمل مثل ما كان يعمل صحيحا مقيما. Yeah. So to elaborate on what I had previously said, the Prophet, if one travels or is sick, then they get the reward of whatever they normally do. Inshallah. The next question is in Arabic, so I will be translating to that, right? What is the ruling on eating products whose preparation uses alcoholic ingredient, alcohol specifically, like adding alcohol to tomato sauce or some sorts of chocolates, and it's a really small amount that totally does not cause one to be in a drunk state. شيخ ما حكم أهل أكل المنتجات التي يدخل في تحضيرها مواد تحتوي على كحول مثل إضافة كحول إلى صلصة الطماطم والمكرونة أو أي بعض أنواع الشوكولاتة وهي كمية قليلة جدا يعني لا تذكر. طيب أكثر المجامع الفقهية في زماننا أفتوا في الأدوية. خلينا نقسمها الأول في الأدوية كأدوية الكحة والفلو والبرد وما شابه، فإنها تحتوي على نسبة قليلة جدا تكاد تكون 1/10% من الكحول أو ما شابه. هذا القدر من الكحول في مجال الأدوية مسموح به ومعفو عنه لأنه بقاعدة الاستهلاك لا يبقى له أثر. فهناك قول عن الخمر المستهلكة وهي التي ما بقي شيء منها قليل بحيث لا يؤثر. هذا في جانب الدواء فلا بأس بذلك. لا اشتري دواء كحة عليه نسبة بسيطة جدا 1/10%، 1%، هذه الأمور، فهذه المجامع الفقهية في زماننا أفتوا بهذه النسبة اليسيرة. وما يسمى بالكوكواين أنه إذا وضعت على الطعام، الكوكواين هي عبارة عن فليفر معينة بيحصل فيها اكستراكت بيبقى اكستراكت الفليفر هذه في الكحول، بحيث ان هي اول ما توضع على النار وتمسها النار بيختفي الكحول، بيطير كله، بيزول، وتبقى الفليفر هي اللي بتلزق بقى في البيتزا او في قطعة الستيك او ما شابه. فهذه لا بأس بها لأنه لا يبقى من أثرها شيء. فاستند من أفتى بذلك على القاعدتين في التعامل مع الخمر. القاعدة الأولى هي الاستحالة، أن الخمر الاستحالة معناها إذا تحولت من صورتها المسكرة التي هي عليها إلى صورة أخرى ذهب بسببها أثر السكر فيها، فإنه يجوز استعمالها ولا تسمى عندئذ خمرة. فالخل هو أصله خمر، يعني الخل هي خمرة خرجت عن معنى التخمر، عادت مرة أخرى دورة أخرى فصارت خلا فجاز استعمالها. وأيضا لما يسمى بالخمر المستهلكة التي إذا وضعت في الشيء لا يبقى من أثرها شيء إذا كانت لضرورة كضرورة الدواء وما شابه. مثل هذا القدر من الكحول ليس بنجس، لأن الخمر ليست نجاسة حسية، إنما هي نجاسة معنوية. وأما إذا زالت علة الإسكار زال الحكم، فالحكم يدور مع العلة حيث دارت، فإذا انتفت العلة انتفى الحكم. فحرمت الخمر لعلة الإسكار وليس لعلة النجاسة. العلة الأولى مختلف فيها، والراجح أن نجاستها معنوية وليست نجاسة حسية، وبالتالي هذا هو القول المعتبر أو هو القول الراجح عند الجمهور. ثم بالاستحالة إذا تحولت بحيث زال علة السكر منها لم تسمى بعدئذ خمرا وصح تناولها. الله تعالى أعلم. يعني للتوضيح، إذا لم تكن تسبب السكر فيجوز تناولها. طيب خليني أنا بحاول أختصر لك. الخمرة سبب حرمتها علتين.
معنوية، ليست نجاسة حقيقية، ليست نجاسة كالبول والغائط، ليست نجاسة حسية. إذن فهي ليست بنجسة. علة الإسكار، هذه العلة إذا وجدت في الخمر حرمت الخمر، وإذا أزيلت هذه العلة التي هي الإسكار لم تسمى الخمر خمرا، إنما تحولت. زي إيه المثال الواضح؟ الخل، فالخل كان خمرا تحولت إلى خل فجاز تناوله، واضح كده؟ أو الخمرة الذي إذا التصقت بجدران الإناء لكنها استهلكت، بحيث لما وضع شيء جديد في الإناء أذهبها بالكلية، وعلى ذلك فيقاس الكوكواين والخمر الكحول الذي يوضع في الدواء بنسبة يحصل بها الاستحالة، فليس هناك خمر. إذا استحالت الخمر، إذا تحولت من صورة الإسكار إلى صورة أخرى، أو استهلكت بحيث لا يبقى لها أثر في الشيء المختلط بها أو المنتبذ فيها، لم تسمى خمرا، وبالتالي صارت حلالا. ليس الخمر حلالا، إنما الشيء نفسه صار حلالا لعدم All right. So just to begin with, right, there could be small amounts of alcohol used to make it of medicine, right? And these are generally allowed if it's a small amount. So to move to the for food preparation in general, there's certain ingredients like like alcohol sometimes is used for flavors, right? Where the flavor is dissolved in alcohol, right? And when that is used, the resulting liquid is used to prepare food. The resulting alcohol evaporates, right? It's no longer there; it's consumed, right? That eating foods that were made using these ingredients is okay. And in general, wine is disallowed for two reasons, right? Could be disallowed for two reasons. The first is being impure, and the second one is causing drunkenness. The rule about being impure, it is said that the alcohol is not physically impure like other impurities that that we know of. It's considered what I would translate it as like a virtual impurity. So if it's on you, it's not so that removes the for the first reason why something like that would be disallowed. The second reason is causing drunkenness, right? And in the case where it doesn't cause drunkenness, like the food that was made with these ingredients, it evaporated and it's gone, it's no longer there, then these foods are allowed, inshallah. لكن هناك تتمة لهذه الفتوى، لأن أخونا ذكر الشوكولات، فأنا لا أعرف إذا كان الشوكولات بيحصل فيها ذهاب الأثر المتبقي من الكحول بالاستحالة أو بالاستهلاك، فينبغي على المرء ألا يتوسع في هذه الأمور. ففي مجال الأدوية العلماء وفقهاء الزمان وضحوا ذلك، ففي الأدوية هي في معنى الكوكواين النار نفسها بتطير الكحول، فبنعلم إن أثر هذه قد ذهب بالاستهلاك. أما في شوكولات أو في الآيس كريم أو في الأمور الأخرى لابد أن يسأل المختصين في ذلك، هل بقي أثر من الكحول ولا عند الطبخ زال؟ فالأصل ألا نتوسع في ذلك إلا للضرورة، وإلا اللي عايز يأكل من مثل هذه الأمور يسأل أولا. أما في الكوكواين وفي المجال الأدوية فالموضوع خلاص يعني واضح. Yeah. So generally speaking, in this, we should not really expand and take it as a free for all. Right? We should still be careful, right? And in the case of chocolate, for example, there was the example of chocolate in the question. In this case, right, it's not clear whether the whatever is used, let's say vanilla extract, for example, whatever is used in the making of the chocolate, the alcoholic substance has evaporated, right? It's not clear if that happened, right? And in this case, this specific case, one should ask experts in these fields. One should ask those who might know whether it's still there or evaporated. Like if you're cooking in a pan and you're adding something, to add flavor, and you can see that the fire evaporates the alcohol, right? So in this case, it's established, right? So again, it's not one size fits all, right? The general ruling is, if it's evaporated and it's no longer there for any reason, then inshallah it's allowed.
Also, there's instances where the alcohol itself, like the wine itself, changes to something that no longer causes drunkenness. And the most obvious example here is wine becoming vinegar, right? Vinegar is allowed, but wine is not allowed. And vinegar is allowed, it's because the attribute, the fact that it makes one drunk is no longer there. Yeah, so that was the Sheikh's answer. هل يجوز لمس المصحف بدون وضوء الصلاة? Can one touch the Quran, the book, without wudu? نعم، يجوز مس المصحف للمحدث حدثا أصغر خلافا لاتفاق الأئمة الأربعة، والسبب في ذلك حديث حسنه ابن حجر في فتح الباري، والراجح أنه ضعيف، قول النبي صلى الله عليه وسلم إني قال لا يمس المصحف إلا طاهر، لا يمس المصحف إلا طاهر. فهذا الحديث مختلف فيه بين التحسين وبين التضعيف، وأكثر المحدثين على ضعف هذا الحديث عند دراسة أسانيده وكذا متنه، فإن متنه يخالف فعل النبي صلى الله عليه وسلم، إذ الثابت حديث عائشة في صحيح مسلم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه، فلا يمنع من ذكر الله إذا كان الإنسان محدثا أو غير محدث. كذلك في حديث الحارث بن الصمة الأنصاري أنه أقبل النبي صلى الله عليه وسلم من نحو جبل جمل وقد قضى حاجته فسلمت عليه وقد ذهب ليتوضأ فلم يرد علي السلام، فلما توضأ سلم. فهذا ليس بدليل على أنه لا يجوز للإنسان ذكر الله إذا كان بحال عدم السلام، فإن النبي صلى الله عليه، إذا كان بحال عدم الطهارة، فإن النبي صلى الله، ومعنى الطهارة اللي هو وجود الحدث، فإن النبي صلى الله عليه وسلم استحب، فبين هذا الحديث في إحدى رواياته أن النبي صلى الله عليه وسلم بعدما توضأ قال إني أحب أن أذكر الله وعلى وضوء، إني أحب أن أذكر الله على وضوء، فبين العلة وأن ذلك مستحب. أما من استدل بقوله تعالى لا يمسه إلا المطهرون، فالراجح أن هاء الضمير تعود إلى أقرب مذكور في الجملة، وأنه هو الكتاب المكنون يعني اللوح المحفوظ، والمعنى لا يمسه إلا المطهرون هم الملائكة الكرام، كما قال ربنا تبارك وتعالى كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. ولأن القرآن الكريم جزء من هذا اللوح المحفوظ، وإذا افترضنا أن معنى لا يمسه إلا المطهرون يصدق على المؤمنين، فقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن المؤمن لا ينجس، وأن المؤمن ما حدث له من حدث أصغر كان أو أكبر لا يؤثر في معنى طهارته. والدليل ما رواه البخاري في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال لقيت النبي صلى الله عليه وسلم في بعض طرق المدينة وكنت جنبا فكرهت أن أجالسه وأنا على غير طهارة، فذهبت فاغتسلت ثم أتيته فلقيني قال أين كنت يا أبا هر؟ قال كنت جنبا فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة. قال سبحان الله إن المؤمن لا ينجس، أو قال إن المؤمن لا ينجسه شيء. فبين بالرغم أن أبو هريرة كان جنبا لكن لفظ الطهورية أو وصف الطهورية لا يزول عنه بحال، فإن المؤمن لا ينجس. وعليه فإنه يجوز للمحدث الغير متوضئ أن يمس المصحف ويحمله ويقرأ القرآن. وكذا عمم الإمام ابن حزم الأدلة فرأى أن الحائض والجنب والمحدث حدثا أكبر له أن يمس المصحف ويحمله، لأن وصف الطهورية لا تزول عن المؤمن بحال، وهذا ما تميل إليه النفس وما تؤيده الأدلة خلافا للأئمة الأربعة. فالمرأة الحائض أو المرأة النفساء أو الإنسان الجنب أو المحدث حدثا أصغر ليس هناك دليل يمنع من مس المصحف أو حمله أو قراءة القرآن أو ذكر الله على أي حال، إلا دليل واحد مختلف فيه بين التصحيح بين التحسين والتضعيف، والراجح أنه ضعيف فلا يعمل به،
والأدلة الأخرى أيدت، فلا يعمل به، دي يعني بين قوسين يعني. فالذي اعتبر العمل به كلامه معتبر طبعا، لكن أقصد أقول في الترجيح، عند الترجيح لا يلتفت إليه، وأن الأدلة الصحيحة تؤيد خلاف هذا الحديث المختلف عليه، والله تعالى أعلم. So again, the short answer for that is yes, you are allowed to touch the Quran in when you're not when you don't have wudu on, right? And in this case, before I go further into explaining this, there's two different types of purity here, right? There's the purity for salah when you do wudu, right? And when you don't have your wudu on, you could be in a state of minor or major impurity, right? And there's the other type of impurity, as in najasa, something najis, right? Like urine, etc. And in these cases, right, those who would say there's the hadith that Sheikh أنت قلت لا يمس القرآن إلا طاهر. The hadith which says that no one can touch the Quran except one who is in a state of purity with wudu on. Then that hadith is considered weak, right? And because the contents of it actually go against the actions of the Prophet, right? And like this general ruling that you are allowed to touch the Mus'haf, the Quran, in a state of impurity might go against the opinions of the major four schools, right? But for example, in the life of the Prophet, someone was in a major state of impurity, right? And he saw the Prophet, but he was a bit shy. He didn't want to go sit with him, so he went and did ghusl, right? He washed himself, and he came and said to the Prophet, and he eventually he explained to him that I didn't want to sit with you initially because I was impure. And the Prophet ﷺ said, no, the believer is never impure. Nothing can make a believer impure, right? And so in that case, when people when certain opinions say that in the Quran, the verse that says only those who are pure can touch it, right? It in this case could also be referring to the Lawh al-Mahfuz, right? So there's uncertainty there, whether it's referring even to the Quran to begin with, and the Mutahharun in this case would be the angels. But even then, right, we said that the believer is always tahir, is always pure anyways, right? So the short answer is yes, you can touch the Quran. Even menstruating a menstruating woman could also touch it and carry it and such. So we have another question from Victoria. I'm a woman. I have 2 daughters, and I don't know the rules of tartil. Can I use the recitation of one of known on my tablet? I'm assuming of known reciters in my tablet while I'm reading a hard copy of Quran. So تسأل تقول يعني هي امرأة ولها ابنتان ولا تعرف قواعد الترتيل، هل يجوز لها القراءة من التابلت. من التابلت يعني لم أفهم السؤال جيدا، يعني ممكن فيها بسيطة. طيب هذا السؤال محتمل أمرين. الأمر الأول إما إن هي بتصلي ببناتها الاثنين وبتشغل القدر اللي هي عايزة تقرأه من القرآن على التابلت ثم تكبر لهم، فهذا لا يجوز، لأن قراءة القرآن في الصلاة من أعمال الصلاة، ويتعين على الإمام أنه يقرأ القرآن للناس في الصلاة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: قراءة الإمام قراءة لمن خلفه. ولا يصح للمرأة أن تكون إماما لجمع فيه رجال ونساء أو فيه حتى صبيان ذكور، إنما في هذه الحالة صح أن تكون إماما لأن لها بنتين، فيجوز للمرأة أن تؤم جماعة من النساء كما هو المعمول به. وفي هذه الحالة إذا كانت تضع سماعات مثلا في أذنها وبتسمع على الموبايل على طريقة الملقن، زي ما يكون الإمام بيقرأ مثلا في الصلاة وأغلق عليه شيء في القرآن فحد يلقنه،
القراءة الصحيحة فلا بأس بذلك بشرط ألا تطول، لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال إن في الصلاة لشغلة، بحيث أنها لا تنشغل عن أعمال الصلاة. فإذا كانت مثلا أمامها الأولى إنها تجعل المصحف أمامها مقروءا، يعني مكتوبا. ففي الحديث كان محمد بن سيرين إذا صلى بأهل بيته نصب المصحف عن يمينه وبادره بالنظر إذا ارتجت عليه القراءة. يعني ده لا بأس، حتى بالرغم أن محمد بن سيرين كان حافظ، لكن أحيانا تختلط عليه آية فخلى المصحف على يمينه، بحيث إذا شك في هذه الآية يلحظ بنظره صحة هذه الآية ويقرأ. فالأولى ألا يعني لو جعلت الهيدفون في أذنيها بأنها تسمع تصحيح كلمة كلمتين آية آيتين عند الحاجة لا بأس بذلك، إنما على سبيل المداومة فهذا هيشغلها عن أعمال الصلاة. لكن الأفضل إنها تفتح المصحف أمامها وتقرأ من المصحف. طيب إذا كانت تخشى أن قراءتها فيها مشاكل في بعض الأحكام لا بأس بذلك، لأنها تحاول. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: القارئ للقرآن الماهر بقراءته مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن وهو يتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. فالعبرة أن تبذل كل ما تستطيع من إقامة الكلمات والحروف، وإذا صح سماع القرآن لأي أحد ماشي كده وعلم أنها تقرأ قرآن صحت الصلاة به، فلا تشق على نفسها، تفتح المصحف وتقرأ من المصحف وتبذل وسعها في الإتيان بأفضل ما تستطيع من الأحكام، وما لا تستطيعه لها بذلك أجران إن شاء الله، وربنا يتقبل منه. Okay, inshallah. So the understanding of the imam is the asker, she has two daughters. She has two daughters, and she's leading them in prayer. And there's uncertainty here as to if the asker, is saying Allahu Akbar and then letting Quran run from some other source like her tablet. Well, no one is actually reciting Quran physically. Then that is not okay. However, if let's say you as the imam have wearing headphones or such, and you're just trying to follow what the person is saying, what the reciter in the headphones is saying, just a few words here to correct yourself, then that is okay. But you shouldn't but not like not always and not a lot, right? Because prayer, you're busy during your prayer and you have to pay attention, and so do it as you need. يعني سمع بالسماعات يعني في حد الحاجة في قدر الحاجة يعني لا يجوز يعني. So yeah, even with headphones and using trying to follow only what is do it for what is necessary. And you can also read from a mushaf. If you can read from a mushaf, then it is even better, like than something like listening to headphones or something, right? And generally speaking, don't worry when you're reading Quran if you think that you're not following some of the rules or all that. That is fine as long as you're trying hard, right? Like your goal here is to try, right? And there's even the hadith of the Prophet ﷺ, where he said that the one who is good with the Quran, he gets his reward. عليه الصلاة والسلام قال الماهر في القرآن يأخذ أجره والمتتعتع يأخذ أجرين. لا، الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. خذ الجزء اللي يهمها، الذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شق له أجران. Okay, and like the part we're interested in here is that the Prophet ﷺ said that the one who is reading the Quran and is trying their best, they're making, they could be stuttering or such, then they get two rewards, right? So the important here is that if you're trying, inshallah, it should be okay. If one has the intent of salah, is following the imam remotely, different from following him within the masjid on a monitor from another room within the masjid. The intent is the same. هي تقول يعني إن كان شخص ينوي الصلاة أو يتبع إمام يعني في جهة أخرى، يعني في وسط المسجد على شاشة من غرفة أخرى،
هل the intent is the same، هل النية نفسها يعني؟ أنا يعني ممكن تسأل يعني لو أنا كنت في غرفة أخرى في المسجد وأتابعه على شاشة هل يجوز ذلك؟ هي تستشهد بأنه إذا صح إن أنا أصلي في غرفة في المسجد فقد حال بيني وبين الإمام جدار، وبالتالي صحت الصلاة وراءه، فما المانع لو أنا صليت في البيت؟ لكن العبرة يا أختي الكريمة أن الصلاة في مجلس واحد في مكان واحد، تستطيع إذا حدث أي خطأ في الصلاة أن يكثر المنبهون لك فيخبرونك ده الإمام بيركع، الإمام بيسجد، الإمام كذا. هتقولي طيب ما هو ده متوفر أيضا بأجهزة البث. طيب وماذا عن الإجماع العملي؟ يعني إيه الإجماع العملي؟ يعني النبي عليه الصلاة والسلام منذ أن كان ومن بعده من علماء الإسلام وطريقة المسلمين قديما وحديثا وهم يؤدون الصلاة على هذه الصورة، فهيئة ووصف الصلاة متعبد بها. طيب هتقول ما احنا لازم نتواكب مع العصر، صح، تواكبنا مع العصر بالقدر الذي لا يخرج الثابت من أحكام الصلاة. فالثابت في صلاة الجماعة هو أن يجتمع الناس حول إمام واحد في مكان واحد. لذلك كان المقصد من بناء المساجد أو المسجد الجامع في الإسلام ومن دعوة المسلمين للسعي إلى ذكر الله بالخروج من البيوت يقصدون هذا المكان. وإلا لو قلنا أن الأمر ده مرتبط بكورونا على اعتبار أن كورونا عذر وإذا زالت الأزمة فإننا نستطيع يعني خلاص لا يجب العمل بهذا الحكم. قلنا إذا اعتبرت أن كورونا حكم أن كورونا عذر معتبر شرعا، فماذا لو بعد زوال الأزمة وجد عذر معتبر شرعا على مستوى الأفراد؟ فكيف نجيزه عند العمل بكورونا ولا نجيزه على مستوى الأفراد؟ على سبيل المثال، خاصة أن كلمة العذر المعتبر شرعا كلمة فضفاضة يعني تختلف باختلاف تقدير المفتين. فلو جيت أنا قلت مثلا خلاص احنا دلوقتي لسنا في زمن الكورونا، احنا الآن في زمن العافية، ما فيش كورونا ما فيش وباء، ولكن قلت أنا راجل مريض لا أستطيع أن أمشي للمسجد، والنبي عليه الصلاة والسلام قال لا جمعة على المريض، وإذا سقط حكم الجمعة على المريض لزم أن يؤديها ظهرا، هذا ما ألجأنا أو ألجأتنا إليه النصوص. فإيه المانع بقى وأنا راجل مريض أقول لا، ما أصل احنا أيام الكورونا إذا وجد عذر لا يمكنني من شهود الصلاة في المسجد إن أنا أصلي في البيت، فيفتح الفيسبوك ويسمع الإمام ويصلي وراه من البيت، فما الذي يمنع؟ إن كنا أجزناها في الأولى فكيف نمنعها في الثانية؟ طب إذا كان المرض عذر معتبر شرعا، ممكن واحد تاني يطلع لي بقى بعذر يقول أنا الإمام ده بيطول وأنا بنام في الصلاة وأنا أولى عندي إن أنا أصليها من البيت مع إمام آخر بيأثر وآخد أجر الجمعة وأنا في البيت. ممكن واحد ثالث يجي يقول والله أنا موضوع صلاة الجمعة يعني بيصعب علي نظرا للشغل ونظرا لهذه الأمور فأنا أفتح. إذا فتحنا أبواب من الأعذار التي قد يذهب صاحبنا بهذا العذر لشيخ يقول له ده العذر ده معتبر شرعا، ولشيخ آخر يقول له لا ده غير معتبر شرعا. فكيف نجيزها في هذه الحالة ولا نجيزها في سائر الأحوال؟ لذلك قلنا أن القدر من الأمور التي يصح فيها الاجتهاد هناك ثوابت في الدين اسمها الثوابت في الأحكام لا يمكن أن تتغير بحال، وهناك المتغيرات القدر الذي يخضع لظروف الزمان والمكان والأحوال، وهذا الذي يصح فيه الاجتهاد. فإذا تعارض الاجتهاد مع نص يبين الوصف والهيئة ويبين مقصد التشريع وجب الاتكال والاعتماد على النص ويبقى لا اجتهاد مع النص. فلازم قبل ما نعرف الأحكام الشرعية نعرف المقصد الشرعي من وراء هذا الحكم، ويبقى المحافظة على المقاصد الشرعية أولى من طريقة أداء وإتيان الحكم. فهذا هو، فنرجو أن ننتبه لهذا الأمر. وأنا أعرف أن الناس في زماننا يعني ضحية طيارين في الفتاوى، إما طيار عنده غلو وعنده تشديد بيشدد على الناس كل حاجة،
وده يمثل بعض الذين ينتسبون إلى السلفية في زماننا. فدايما كل شيء حرام، كل شيء لا يجوز، كل شيء نقف على ظاهر النص. وفريق آخر من الفقهاء يميعون القضايا ويأتون بالتلفيق بين الفتاوى إذا وجد هناك مفتي قال أو حد من الفقهاء القدامى أو سلف الأمة قال بالقول، يجمعوا هذه الأقوال فيطلعوا بفتوى جديدة. فإذا الناس بين مخافتين، بين غلو وتشديد وبين تمييع، والحق أن الحق وسط بين هذا. فهناك قدر من ثوابت الأحكام لا اجتهاد فيه، ما دل عليه الإجماع، وهناك قدر من المتغيرات في الأحكام يخضع لظروف الزمان والمكان والأحوال. فينبغي على من يتقي الله عز وجل ألا يعتمد على الحديث فقط في الفتوى، إذ قال كثير من الفقهاء الحديث مظلة الفقهاء، ولولا مالك والليث لضللنا. وذلك لأن ما ينفعش أخذ الحديث وأجري بيه وأقول خلاص ده منه حكم ومعاه حديث. ما ينفعش. الأحاديث لابد أن تجمع على بعضها ويستنبط منها الأحكام. ولا يمكن أن أعتمد على أحد الفقهاء أو المجتهدين المطلقين في الأمة وأجمع أقواله وألفق بيها فتوى وأخرج بيها على الناس عشان أيسر كل حاجة وأحسسهم إن ديننا ده جميل وما فيهوش فيه أحكام ولا التزام. إنما أحافظ على القدر الذي دل عليه الإجماع، وأحافظ على القدر الذي يصلح فيه الاجتهاد من الأمور المتغيرة في الأحكام. والله تعالى أعلم. يعني سأحاول ترجمة بعض so the answer here is the question here is the Sheikh is assuming that the question here would be that if we can follow the Imam behind the screen in the same mosque but in a different room, isn't the intent the same here from following them in a completely different place still behind the screen, right? And the answer is, well, here the point is we are gathered in the same place, right? And in the first case where you're following but in a different room in the same mosque behind the screen, you're still gathered in the same place. And generally speaking, this is the way it's been since the Prophet's time, right? And one could say, well, we should follow up with the times. Now things are different, right? The answer is yes, but we can adapt. We are allowed to adapt as long as we don't remove something that's established, as long as we don't go against something that's established, right? And what's established is one imam in one place. The Muslims leave their homes, they go to this place, right? But if one could say yes, that's fine. But in the case of coronavirus here, it's a different case, right? This could be an excuse. It's not like we're planning to do this all the time, but in this particular case, shouldn't there be some sort of excuse because of the coronavirus? And the answer here is, okay, let's say we give an excuse this time, the excuse is allowed. Then what is to stop it from happening on an individual level later, right? When someone is, they say, oh, I'm really sick, I can't leave home, but are we going to give that person also an excuse, right? Especially that the Prophet ﷺ, he said, no Jum'ah for one who is sick, right? So it's clear here. And the one who is sick will do that instead, right? So if we open the door for permissions here during the coronavirus time, is generally speaking, when we try to do ijtihad, when we try to come up with rulings, the basics cannot be changed. What is established cannot be changed, right? And there are other things that could be changed, according to time and location, circumstances in general. But we don't go against something that is reliable. For example, reliable texts and such. And generally speaking, it's good to keep the reasons for something, to keep those in mind, even with knowing the rulings for these, right? So if something is supposed to be a certain way, what is the reason? We should also try to keep that in mind, the reasons for it, right? And looking at the reasons is more important than the rulings sometimes. نقول المقاصد يعني أحيانا تكون أهم من الأحكام. هي دائما المقاصد أهم من الأحكام. Yeah, so the reason متعلق بمقصده. Yeah, so the reasons are more important than the actual rulings for something, right? If something is established a certain way, it's about the reasons why. So yeah, there are things that we can change, there are things that we cannot change, right? Yeah, I guess that's
some of what the Shaykh has said. So, Salam, what is the ruling on a child who is not yet of age but is keen to lead prayers? ما حكم الصبي الذي لم يبلغ ولكن يريد أن يكون إمام؟ تجوز إمامة الصبي بشرط أن يكون مميزا. يعني إيه مميز؟ يعني عارف إذا عرض له عارض في الصلاة كيف يتصرف، ويعرف كيف يحافظ على وضوئه وأنه لا صلاة إلا بوضوء، وأن القاعدة التي اتفق عليها العلماء كل من صحت صلاته في الظاهر صح الاقتداء به. فأنت تنظر إلى الصبي عندك، فإذا وجدت وهو بيصلي لوحده بيصلي صلاة صحيحة صح الاقتداء به، سواء كان 5 سنوات 7 سنوات 10 سنوات أكثر أقل، طالما أن صلاته صحيحة ويعلم كيف يحافظ على وضوئه، ويعرف إذا عرض له عارض في الصلاة إنه لو انتقض وضوءه يخرج من الصلاة ويقدم اللي وراه لو علمناه هذا القدر، وإنه يستطيع أن يقرأ الفاتحة وبعدها سورة أو يكتفي بالفاتحة، وكل من صحت صلاته في الظاهر صح الاقتداء به. ودليل صحة صلاة الصبي حديث عمرو بن سلمة، ما رواه مسلم في صحيحه عن عمرو بن سلمة قال: قدم أبي علينا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ليؤم القوم أقرأهم لكتاب الله، ولم يكن في القوم أقرأ مني لما أتلقى من الركبان وأنا ابن 7 سنين. كان عمرو بن سلمة عنده 7 سنوات، وكان أي حد جاي من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول له: أتيت من عند النبي صلى الله عليه وسلم أمعك ما الذي علمك إياه؟ فإن كان علم شيئا من القرآن يسمعه منه ويحفظه. فكان عمرو بن سلمة بالرغم من كونه صبيا إلا أنه كان أحفظ القوم. قال: فلم يجدوا أحفظ مني فقدموني للصلاة، وكانت علي بردة، شيء كده بيغطي ثوب لكنه كان قصير، إذا سجدت ارتفع علي، فقامت بعض النساء فقال: هل سترتم عنا إست إمامكم، يعني على سبيل المزاح وهذه الأمور. فعلق الإمام ابن حجر وكذا النووي على هذا الحديث أنه صحت إمامة الصبي استنادا، وخرجوا لنا هذه القاعدة أن كل من صحت صلاته في الظاهر صح صلاته إماما والاقتداء به، حتى ولو كان صبيا بشرط أن يكون صبي مميز كما بينا معنى المميز، والله تعالى أعلم. والصبي في المثال الذي قدمتموه يعني عمرو بن سلمة كان ذلك هو الصبي الإمام. نعم. Okay. Yeah. So the answer is yes. It is allowed as long as the boy can understand. For example, if the boy loses his wudu and he understands what to do, leave the prayer, let someone behind come and lead. If the boy can distinguish and keep his wudu and pray correctly, yes, absolutely. 5, 7, 10 years old, it doesn't matter. As long as he knows what is right, what is correct, he knows how to maintain his wudu, knows what to do in cases, right? Obviously knows how to read the Fatiha and read Surah and etc. etc. Right? And an example of that was, the example of Amr ibn Salama, who was the Prophet ﷺ said, let the one who is most knowledgeable of reading, be the imam. يعني فليؤم أقرأكم. Let the one who is most knowledgeable in reading be the imam. And in that particular, and in one case, right, this 7-year-old boy, they couldn't find one better than him in reading, and so they let him be the imam, right? And so there's that example that it's allowed. So yeah, the short answer is yeah, absolutely. If he knows what to do, he understands how to pray, how to maintain his wudu, then yes. والقاعدة في ذلك إذا كان الصبي يصلي وحده صلاة صحيحة صح الاقتداء به وصح أن يكون إماما. Yeah, so if the boy on his own he can pray a correct prayer, then following him, him being the imam, following him in a prayer is also allowed. Generally speaking, if someone's prayer is correct, then them being imam is also allowed.
إبراهيم محمد is asking how much زكاة الفطر. السائل يسأل كم زكاة الفطر في هذه السنة؟ زكاة الفطر صاعا من الطعام، والصاع 4 أمداد، يعني ما يعادل المد تقريبا يعادل الباون. فالصاع إذا قلنا إن حقيبة الرز الرايس اللي فيها 5 باونز مثلا، فتقريبا $10، يعني تقريبا تقدر زكاة الفطر هذا العام $10 عن الفرد الواحد. So the general answer is this year specifically it's about $10 per person. $10 per person. Yes. My work takes most of my time during the day. What things I should prioritize besides Salah and reading Quran? يعني رحمة تسأل مشغولة طوال النهار بخلاف الصلاة وقراءة القرآن، ماذا يجب علي أن أقدمه على العمل؟ جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علي، فدلني على عمل أتشبث به. قال: لا يزال لسانك رطبا بذكر الله. فإذا كنت مشغولة طول اليوم أختي الكريمة بتؤدي الفرائض، وهو إنك بتصومي الحمد لله رمضان، وبتصلي الصلوات المكتوبات، وتحاولي تأتي بالسنن الرواتب إذا كان عندك وقت، وتصلي قدر تستطيعينه من قيام الليل، وتقرأي قدر من القرآن، وأنت في أثناء الشغل لا يزال لسانك يذكر الله عز وجل. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. ففي الحديث عن أبي ذر رضي الله عنه قال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إننا أحببنا أن نتصدق وليس لنا من كثير أموال. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: التكبير صدقة، وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله صدقة، وأستغفر الله صدقة. وكذلك عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: يا رسول الله، إني أحب أن أجعل لك قدرا من صلاتي، يعني من دعائي، أفأجعل لك صلاتي كلها، أفأجعل لك ربع صلاتي؟ قال: إن شئت، وإن زدت فهو خير. قال: أفأجعل لك نصف صلاتي؟ قال: إن شئت وإن زدت فهو خير. قال: أجعل لك صلاتي كلها؟ قال: إذن تكفى همك ويغفر ذنبك، يعني الإكثار من الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا كنت في شغل وعندك سعة إنك تتلفظي بالكلام وانت بتخلصي شغلك، اكثري من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، اذا تكفى همك ويغفر ذنبك. فدي افضل الامور. لا يزال لسانك رطبا بذكر الله عز وجل. والله اعلم. والحديث الأول لا يزال لسانك رطبا بذكر الله. نعم. الحديث الأول. Yes, so there's the example here when someone came to the Prophet ﷺ, and he said, like there's so many things that that I could do in the religion, or so many things I have to do or can do. Tell me one thing that I can stick to. And the Prophet ﷺ said what could be roughly translated as maintain your tongue, remembering Allah, right? Remembrance of Allah in general, right? And there was even the other example where people came to the Prophet and they said, we don't have, we don't have money to give to charity, and they probably want to give to charity, right? So the Prophet, he said, saying Allahu Akbar is a charity, is sadaqah. So generally speaking here, I'm assuming saying forms of dhikr is sadaqah, right? And there's the other example of someone who came to the Prophet and he said, can I devout fourth of my prayer to you, as in maybe saying sallallahu ala Muhammad, as in making prayers for the Prophet in his prayer. And he said, you can, and more is even better. And he said, can I do half of it? And he said, you can, but more is even better. Eventually he said, I'll do all of it. And he said, then تكفى همك حزن، يعني تكفى همك. الهم، كل الاشياء اللي انت مهتم بيها اللي تريد ان تصنعها، ربنا هيعينك في انك تؤديها. Then Allah will help you, do the things that you have to do, that you're trying to do, and your sins will be and your sin will be forgiven. ويغفر ذنبك.
يغفر ذنبك. Your sin will be forgiven. And so, generally speaking, the short answer here is what you can do is, inshallah, maintain, dhikr, if during your work, for example, you're able to do dhikr, during you're finishing up work, and you can do dhikr for an hour. You see, saying salat ala the Prophet, sallallahu ala Muhammad, sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad, etc. Forms of dhikr, that is good. جزاكم الله خيرا. نكتفي بهذا القدر اليوم. الآن نذكر إخواننا إنه اللي ما قرأش سورة الكهف، فمن أعمال يوم الجمعة قراءة سورة الكهف. وأيضا الآن أفضل 20 دقيقة في اليوم، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في يوم الجمعة ساعة إجابة، تحروا ساعة الإجابة يوم الجمعة في آخر ساعة بعد العصر. فاللي ما قرأش سورة الكهف يلحق يقرأها، واللي لابد أن الجميع الآن يتفرغ لقول أذكار المساء ويلحق يدعي في آخر ساعة من الجمعة، فهي ساعة إجابة. وأيضا عند الإفطار، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: للصائم عند فطره دعوة لا ترد، فلا تضيعوا هذه الدقائق الغالية جدا والنفيسة جدا. بارك الله فيكم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. So yeah, inshallah, we'll be wrapping up today, and the Sheikh would like to remind us all to, if you haven't read Surah Al-Kahf today, it's Friday. Please do so. And also, the Prophet ﷺ said, during in the day of Jum'ah, there is 1 hour where Allah responds, right? And so look for this hour, ساعة قبل آخر ساعة بعد العصر. And this hour is the last hour after Asr. And also, الساعة التي نحن فيها. this hour that we are in right now. And also, when the one who's fasting, when they break their fast, they can make a dua which Allah responds to. So also do not forget to make dua when you break your fast. بارك الله فيكم. جزاكم الله خيرا. شكر الله لكم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول
حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون والذي خلقهم من طين ثم قضى أجله وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم
لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون ولو ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب عظيم من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضي الله تعالى عنهم وعن كافة المؤمنين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Good evening, dear believers. It's a pleasure to be with you this evening as we continue our journey through the Quran. Tonight, we are going to share with you some of the highlights from part 11 of the Quran. Part 11 of the Quran encompasses the last 30 or so verses, 30 or 40 verses from chapter 9 of the Quran, Surah Tawbah, and it also encompasses the entirety of chapter 10 of the Quran, which is the chapter entitled Yunus, named after the prophet Jonah. And so to begin, the first half of the 11th part of the Quran, which encompasses the last 40 verses of chapter 9, introduces a brand new concept, which is an extension of previous concepts that the Quran has been talking about. But here what's most important is that Allah subhanahu wa ta'ala brings to our attention the fact that not only is it possible and is it dangerous and is it not productive for humans to be misguided in their actions, and not only is it a bad thing for humans to do bad actions and to be hypocritical and therefore to cause harm to others and themselves, but also that it's possible and therefore problematic for institutions to do so as well.
verse 107 of chapter 9 introduces us to a harmful institution that Allah subhanahu wa ta'ala condemned in that verse 107, and that's called Masjid Dirar. And this was a mosque that was established in honor of a particular man who was one of the hypocrites in the time of the Prophet ﷺ, who disliked the Prophet ﷺ, and fled battle and fled Arabia and went to Syria and told his followers he was going to come back to Arabia with some of the army from the old Byzantine Empire and to prepare for his return. And he requested his followers, who were hypocrites living in the outskirts of Medina and some of them inside Medina, he requested that they build in honor of him a mosque right on the outskirts of Medina, which was just before people who were migrating, people who were coming to Medina, they would encounter that mosque, which, let's call it the Dirar Mosque, which is what the Quran calls it, a mosque that exports and produces and causes harm. People would encounter that mosque before they encountered the other mosque, which was the first mosque in the time of the Prophet ﷺ. The first mosque in Medina was actually not the Prophet's mosque, ﷺ. The very first mosque was Masjid Quba, which Allah Ta'ala mentions in this chapter as well. And so this Masjid Dirar, this harmful institution, this problematic institution, this competing rival, this institution that was built at the hands of people and from people that are not true believers, that who are not fully committed to the cause of Allah Ta'ala, and was instead built at the behest of someone who expressed enmity to the Prophet of Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, and enmity to Allah, and enmity to the message, the prophetic message. And this Masjid al-Dirar was an institution that was based in the propagation of harm, that was built to divert people from the truth. And this is a alarm for us that we have to, that the institutions that come from us are a reflection of who we are. And if we're good people, then we'll produce good institutions. And if we're problematic people, we're not good people, then we won't produce good institutions. The institutions will do harm. So we can understand the quality of an institution by its product, and not only by its product, by its people, by its people, the people that are part of it. And therefore, just as people can be hypocritical, institutions can be, by extension, hypocritical and cause harm as well. So Allah subhanahu wa ta'ala called attention to us, called our attention to that fact. And then he also compared it with another institution that was usis ala taqwa, that was built, Allah ta'ala said, on a foundation of remembrance of taqwa, of God consciousness. And more importantly, the characteristics of the people that built the Dirar Mosque, the mosque that was built in honor of one of the largest hypocrites in Medina. Those people, their characteristic was that their hearts were sickened. They were not people of spiritual cleanliness. But the characteristic of the other group, the group that built the first mosque in Medina, Masjid Quba, that group is mentioned in the Quran in this verse as well, in the next verse and the verse thereafter, where Allah subhanahu wa ta'ala says, "Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu," that in that mosque, a part of that mosque, as a part of that institution, there are people who love to engage in the act of purification. Yuhibbuna, they love it, right? Not that they like it or not that they think it's interesting. They love the act of self-cleanliness. They love the act of purification. Yuhibbuna an yatatahharu. They love to engage in the act of purification. Wallahi yuhibbul. And Allah Ta'ala therefore loves those who are purified. So here, this is very important, that in order to engage in a productive relationship with Allah subhanahu wa ta'ala, we need to engage in the act of purification. But when we are engaged in the act of repetitive purification, consistent purification, and we love purification, then the institutions that are products of us become institutions whose foundation is built on something strong, whose foundation is built on something solid, and not like the other foundation of the other institution that is built, in the words of the Quran, like it's on some kind of cliff that's about to fall off.
that is not strong, and the problems of that other institution will lead to fitna and crises, and that'll bring the entire institution down and the people down with it. So we need to look at, from this part of the Quran, it alerts us to the fact that we need to look at our institutions, and we need to look at the kinds of hearts that are behind the institutions, and the kinds of individuals that are there. And if we are a part of institutions, that we should be active in making sure that we love to purify ourselves, right? And therefore, by extension, the institution will be an institution of taqwa. Allah Ta'ala, this is the first thing. And the second thing is that Allah Ta'ala says, as he's concluding this chapter, chapter 9 of the Quran, that Allah has purchased the lives and the wealth of the believers in exchange for heaven. Allah mentions this trade-off, this commerce, that we as believers must understand that we are engaged in a commerce, and that our lives, meaning that we are to sacrifice some of our time, some of our routine, and the wealth that we have, we're supposed to sacrifice those things and put those things in the cause of Allah. And so on a daily basis, how do we sacrifice our life? How do we put our life in the cause of Allah? Well, the first thing is by maintaining the prayer. You see, because our lives are divided up into the hours of day. So if you take 24 hours a day, for example, a person has 24 hours a day. And you take those 24 hours, and let's say, for example, you sleep for 8 hours a day. Okay, so if you sleep for 8 hours a day, and there are only 24 hours in a day, so 8 into 24 is 3. So you've slept a third of a day. Well, if you take that out and extrapolate that, you've not only slept a third of a day, but then if there are 7 days of the week, you've slept a third of a week. And if there are 4 weeks in a year, well, you've slept a third of the month. Instead of, there are 30 days in a month, so it's the equivalent of sleeping for 10 days, excuse me. And, extend that to a year, 12 months in a year. So you slept a third of the year. So you've essentially slept for 4 months. And put that into, 10 years, or, then you slept a third of 10 years. Put that into 30 years. If you got 30 years, then you're sleeping for 10 years, for example. So that's your life that you're devoting to sleep. Right? 10 years of your life, if you have 30 years, that's just sleep. That doesn't work for you, right? So Allah is saying he's purchased the lives of the believers in exchange for heaven. What does this mean? This means that our days, if a third of our days are taken from sleep, that leaves 2/3 left. That leaves 16 hours in a day, 2/3. That means some of that time, right, of those 16 hours, some of that time should be spent remembering Allah Ta'ala. So if we're praying 5 times a day, if we're reading in the month of Ramadan, Quran that takes us half an hour, 45 minutes, 1 hour, this time adds up. If we're remembering Allah Ta'ala, if we're engaged in lawful activity, if we're doing things, we have a choice to do haram, we say, I'm not going to do haram, they remember Allah Ta'ala, then that's us using our lives, spending our lives for Allah Ta'ala in exchange for Jannah. So now we're making our lives work when we incorporate the remembrance of Allah, the devotion of Allah, the worship of Allah, the mindfulness of Allah, every single hour of the day that we are awake. And that's enough that we sleep away a third of our life. So Allah Ta'ala is saying, take that other 2/3 and incorporate, slowly generate hours that are productive for you, so that what you do have left of your life, that works, right? So it's divided between the prayer, between the Quran, between buying and selling in the right way, paying your debts, telling the truth, staying away from what's lawful, all of these things. In addition, wealth. Imagine the amount of wealth that goes into productive benefits and good deeds for you, right? So if you're spending wealth and you're paying your bills, and that's being used to house your family and take care, put food on the table, that's great. If it's being used to house another family or to take care of another family, put food in the mouths of a family that's impoverished, that's wealth working for you as well. And so this is what Allah Ta'ala is telling us, that we are here, and we are a part of a much larger economy. And it's the economy that our lives and our wealth have already been purchased by Allah Ta'ala. The contract's been signed. We've already engaged
in this covenant, right? It's already, the ink is dry. It's up to us to live up to our part of the deal. It's up to us to live up to our responsibilities, right? This is Allah's way of telling us that. And then at the end of the chapter, Allah tells us basically that there should be a contingent of us that stays behind and learns the deen of Islam. فَلَوْلَا نَفْرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ. Let there be a contingent from amongst you that stays behind and focuses on being educated and understanding, having deep understanding of the deen, right? Don't let everybody go out in the world. Don't let everybody become like doctors and lawyers and engineers. Some people have to stay behind and memorize the Quran. Some people have to stay behind and learn Islamic law and learn commentary of the Quran, learn Arabic language, learn what hadith is. Some people have to preserve the scripture and preserve our teaching and preserve our lineage and our legacies and our traditions, so that لِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ, Allah Ta'ala says, so that when people come back to consult, to ask questions, to receive guidance, they'll find someone to go to. So we have to understand that we must invest in education of Islam, brothers and sisters. We have to invest not only in modern secular academic education, but we have to also invest in, let me say, proper Islamic education. There's a lot of things out there where, people are teaching extremist information, false information, culturally based information, archaic information that's not up to date, that misguides people, etc. Proper, balanced, true information of Islam. We have to invest in institutions in this country, in the United States, that teach Islam, because we cannot, as a community of American Muslims, go overseas anymore and study. We have to train our own. We have to teach our own. We have to raise our own. We have to educate our own. So we have to invest. There have to be some of us that establish and build educational institutions to train, to educate, and to produce the next generation of American Muslim leaders, so that we can have institutions that are not dirar institutions. We can have institutions that are ussisa ala taqwa, that are based in God consciousness, not based in capitalistic ventures, right? But they're based in a real awareness of what Allah wants us to do. You can't have an institution that's based on taqwa and you don't have people that understand what that is, haven't been trained in it, that can advise in it. So you have to invest. We have to invest in proper education. And that means education that is, established and by institutions. We have to build institutions, support institutions, fund institutions that will, establish a standard, proper educational settings, teachers, men and women trained in this country who understand this context, but understand the text, the sacred text, can blend both together without compromising the values of our tradition and without, importing aspects of culture from abroad that don't belong in this context or don't fit in this context. So this is a requirement for every single community globally, not just for American Muslims here. So this is how chapter 9 ends, that, that there must be a contingent that stays behind and learns. And that means there's got to also be a contingent that funds them as well, because they cannot work. If they're studying, they can't work. That means there have to be endowments, philanthropic endeavors, entrepreneurial activities. There has to be a communal effort around Islamic education, and that Islamic education cannot be divorced, separated, bifurcated, detached from knowledge about the world. So all of these things need to be combined. It does no good to teach someone what the Quran means and they have no literacy in economics and geography and social sciences and psychology and etc. So our scholars have to be trained in both worlds, the historical world and the contemporary world. And they have to be literate and conversant in both. And this is the only way we'll have strong, solid institutions. So we can't have doctors running everything. You can't have lawyers running everything. You have to have scholars, and those scholars have to be respected. And this is a problem we haven't dealt with
in our community. We have not really respected scholars. And so until the scholars become highly educated and trained in the world, and until we as a community invest and respect in that, we will always have institutions that are dirar institutions, or on the verge of vacillating between taqwa-based and dirar-based institutions. This is the lesson from chapter 9 in the Juz. And chapter 10, brothers and sisters, is even more profound. With the story of Yunus, Jonah alayhi salam, Allah Ta'ala tells us about the habit of the human community. He reminds us that our return is to Allah. He reminds that Allah reminds us that it's only Allah that helps us, only Allah that guides us, only Allah that blesses us, only Allah that's created us, only Allah that we'll return to, only Allah that gives things to us. But yet still we tend to find creative and innovative ways to reject and forget Allah subhanahu wa ta'ala. It is of the most greatest of crimes that we forget the one who doesn't forget us, right? The one who provides for us. So Allah subhanahu wa ta'ala tells us about ourselves in the first 70, 80 verses of the Quran, of this chapter, of chapter Yunus, chapter 10. And then Allah subhanahu wa ta'ala gives us a few case studies, not many, just 3. The first one is Prophet Nuh alayhi salam, and he tells us about Prophet Nuh, not a lot in detail, because Allah saves the story of this profound prophet and his magnificent story. He saves it till the end of the Quran. So he gives us a little bit more about the story of Nuh alayhi salam. Main thing, he tells his people to believe and they reject, despite the fact that he's been with them for over 900 years, for so many years. He becomes elder. He's a part of the community, a senior elder, and they still denied him. And so they were punished by Allah subhanahu wa ta'ala. Then the story of Musa alayhi salam and Harun, and how Allah subhanahu wa ta'ala gave the family and the entourage and the house of Fir'aun so many chances, and how eventually at the end, Fir'aun, when he was drowning, he then tried to accept Allah Ta'ala's message, and Allah didn't accept it then because it's too late. You cannot wait until your life is at the very end of its rope and then repent from all your sins after you've enjoyed yourself. No, you have to do the right thing immediately, right? Not when you're about to die. So Allah didn't accept it, and Allah subhanahu wa ta'ala said he would leave Fir'aun in that state, drowned, as a sign for humanity. And today, if you were to travel to Egypt, you would be able to go into the museum and you would be able to see the remains of Fir'aun there. It's there open for everyone to see, and fi'lan, it's not a pretty sight. The idea that Allah subhanahu wa ta'ala preserved his body for human reflection, as a sign for human reflection, to think deeply about those who chose to do what they wanted to do, abandon their post, and then deny Allah subhanahu wa ta'ala. His body is there as physical, concrete, empirically based evidence. So these were 2 signs of communities and prophets who were sent to large communities who were oppressed, who were victims of injustice, and the followers did not listen to those prophets, doubted the message, and then Allah subhanahu wa ta'ala dealt with them. Then Allah ta'ala brings us to the namesake of this chapter, Yunus. He said this is the way he dealt with communities of the past, and all the communities failed except for the community of Yunus alayhi salam. Prophet Yunus's community is the only community where Allah subhanahu wa ta'ala had commanded that a punishment descend on them, and the punishment was on its way down. And then at the last minute, the entire community, before seeing the punishment, before experiencing the punishment, not knowing that their punishment was so imminent, they decided to change their ways. And the entire community decided to reform themselves. The entire community decided to repent. The entire community decided to follow the ways of Prophet Yunus alayhi salam. And what's very interesting is that what we'll learn later is, we know the general story of Jonah, Prophet Yunus alayhi salam, that he was frustrated, he left, and then when he came back, he found that his entire community had believed already in him.
right? Already. When he came back, they were believers, subhanAllah. And it was at that moment when the community decided to reform itself, to change itself, to worship Allah Ta'ala, to take up the mantle of the call of their prophet without their prophet even being there at the moment. At that moment, Allah Ta'ala diverted the punishment away from them. And that community was saved without even knowing that their punishment was at their doorstep, right? They did it on their own, mashallah. So this chapter of the Quran is about an exception to the human rule in the past. That exception is the proof that we have the ability to change, that our own fate lies in our own decision and the capacity that Allah has given us to make our own decisions. Therefore, we see here that the case of Prophet Yunus is the only case of a prophet who preached to people, who showed people what their post was, what their responsibilities were, what they were supposed to do. They gave him a hard time. They rejected him at first. He left, and then they thought about their ways, right? They reformed their ways, and then he came back, and they were already believers, and Allah Ta'ala wiped the punishment away, and Allah Ta'ala allowed them to live and gave them blessings, and they became this brand new case study in the Quran. We are introduced to a happy ending, right? This is what chapter 10 introduces, a happy ending for a community. And this is also beautiful for the Prophet ﷺ, because if you are, I mean, imagine this for a second, if you are the Prophet ﷺ, hypothetically speaking, we're not, but just think for a second, if you're the Prophet ﷺ and you're receiving the revelation, first of all, you're sent to a people, most of whom don't believe in you and are giving you a hard time. Either they don't believe in you, or you've got hypocrites in your rank who say they believe in you but really don't. So you're having a hard time. And Allah is giving you these case studies saying, look, there are prophets like you who had just equally a hard time, some significant differences, but all in all, they had hard times. This is the case of Ibrahim alayhi salam, the case of Musa alayhi salam, case of Harun, the case of Lot, the case of Saleh. You get all these case examples, and you start to think, subhanAllah, is my community going to end up punished like everyone else? So then Allah subhanahu wa ta'ala sends the story of Prophet Yunus alayhi salam. And in Prophet Yunus, the Prophet sallallahu alaihi wasallam gets a glimmer of good news that not everybody went down the bad path. Not everybody is doomed to failure. Not everybody, denied Allah Ta'ala. Look at an entire city, an entire community. And by the way, just for geographical purposes, brothers and sisters, the Qawm of Yunus, the people of Yunus alayhi salam, they were in modern day today Mesopotamia, Iraq, right? That was where he was. You'll remember that during the seerah of the Prophet ﷺ, for those of you that know the seerah, that when the Prophet went to Ta'if for support and help, and he didn't receive any support and help, and he came back, and on his way out of Ta'if, he met a young man who was traveling back to Ta'if, and he asked the young man, where you're from, and the young man told him his lineage, where he's from, and that's when the Prophet said, you're from the city of my father or my grandfather, yani my relative, Yunus alayhi salam, Ibn Mata, right? That's who you're from, that city. And so it was a sign. A Prophet sallallahu alaihi wasallam knew, had this reference in his mind and his heart, that the case of Yunus alayhi salam was the case that gave hope to the prophetic mission, and it also gives hope to the human communities, that we can change our conditions. We can be better. We do not have to succumb. We do not have to succumb to shaitanic forces. We do not have to succumb to our current conditions. We can do better. We don't have to be people of bad akhlaq. We don't have to be people of troubled relationships with Allah Ta'ala. We can reform. And this community did it when their prophet had left, when their prophet gave up. And then it's very interesting that we tend to not value things. We tend to value things more when they're gone. We tend to value Allah's blessings when they're absent. If there's anything about the contemporary corona situation, that's one thing that folks are starting to think deeply about what they have and what they miss. So this is the exception that also proves the rule, that the human being can change. And that's the principle of the Quran, that we can do this. We can be better. We can obey Allah's rules. We can follow. We can be good servants. We can ascend to high spiritual heights.
but we have to do the work. We can't hope for the work to just do us. We have to be like that. And therefore, to close, brothers and sisters, the chapter on Yunus, it ends with simple advice. Basically, in a nutshell, follow guidance. That's it. Follow Hidayah. That's all you have. Do what Allah has asked you to do. Just follow. Allah hasn't asked for us to, lift up the earth. Allah hasn't asked for us to, fill the earth with gold coins and to fill our homes with gold coins. And He hasn't asked us to do the impossible. He's asked us to do what is easy, and that's just follow Hidayah. And then we can be like the story of Yunus, and we can be good case studies for the next generation. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Dear brothers and sisters, may Allah bless you. May Allah protect all of us. Keep us on the path of guidance. And I look forward to tomorrow night. Join us as we continue and we discover what the 12th part of the Quran has in store for us. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Good night.